Diamani mall changmani asal no ching Thapla srang sal no tamni hinba Thapla srang sal ni panda pai noktar ni ongkar furu borok ni kepala cross mari klai Thapla full jakmani no chungnugo. Thapla Phulma na tui Kwthar Baibelo chungno tamasa faidi chung abano cheri nailayano. Thapla Phulma ni uglog ni wansumuno kahamge saiman na musunge smai ke samo judai rok bahai ke bopti ke Thapla na borok use klai ke abano cheri naina nango yapang bisabo sajak tunggo kaitor borok no samani yapang bisap ni chapter 3 o sungporio nung haduliono nung kipilnai hinei Thapla eba hadului abachung no timrang besak no muitoklai ruo hadului ni fainai borok sing haduliono kipili tangnai timung dukko kostono haduli eba Thapla chungno muitoklai ruo Job ni bisabo chapter 42 sing omahai kena porio aboni bagi ang baitangno sakno tei kha ruaika hake hadulio tei Thapla baike beka kifilo Job ni bisabo sing Langmani ke Thapla ungka timrang besak ni tei sumsok ni bagi kha kamani ni mari kaisa tebo Daniel ni bisap nai ke Daniel ni bisap chapter 9 verse 3 o sung omahai ke no purio hake ang subrai kaito ni tani bukha nangi chaya nungyawui ri soroi kani tei Thapla phului koi suri sankha Daniel ni bisap sung numani Thapla Phulmani ungka sakni eba buini sumsok ni bagi prachit klaimani ni marise smai kesamo kaitor ni borok sumsok no saimanui a sumsok ni bagi khamui prachit klaimani kaitor ni tani nakarma sanmani a mari nei Thapla phulo khorogo teibotongo first Maccabees ni bichabo chapter 3 sing verse 47 o sungoma haike porio sumsok no tei khakkamate prachit ni mari hinei borok sapung ok bukcha tongoi ri soroi kano khorogo Thapla phulo tei rino chiro Thapla sumsok ni bagi prachit klaima mari hinei chung Maccabees bidabobo chungnugo smai kisamni Esther ni bisabo sing porimani tongo sakni borok buthar jakna nai tong furu Esther borok ni bagi satchubama ni borok ni bagi kaitoni tani surimani kok Esther afuru naitotok riro khugui birman te khak kamfurni rirok no chumka te thok motom morok fuliabui borogo khorogo Thapla te muski fulka ini sijak khorogo Thapla te muski fulka Thapla Phulmani ke abo chini timrang besakno te muito klai ruo chungno chini sumsok ni bagi chung khakha mi nakarma sanmani prachit klaimani no chungno muito klai ruo sakni sumsok tei buini sumsok ni bagi prashchit klainani mari ni Thapla no sing use klayo abono kari Esther ni bisap chungno furungmani ke buini bagi bisese kaitor bai sali tong nai rok ni bagi suripuru sing Thapla phuli surimano smai ketalo Jisu mathai ni bichabo
tur tei saidon noti samania kokchung muitoklayo Jisu Matthew ni chapter 11 verse 21 om haike sao tur by sidon no tei samani kok sumsok yakar kha hinei borok sago thapla phului tongkhamo hinei omrok bebak chungno phunukmani kha ageni simino thapla phulma ke o singsarni tongtok chatok bai kagi tongmani ne nge diamani molchengmani salo thapla srang salo chini khorogo chini kpalo ching thapla phulma bai ching khaitoni biskango tai buini biskango gosinani saklaina naimani kok omono angkorok sa sumso ganang borok pia ujorao mota anorumani ujorao angani sumsokni bagi kakamui sumsokni bagi prachit klayano tei prachitni bisingte ubasni bisingte ang ani khano selayano kaitor ano hamari rutung ketal bekharui ano hamari rutung omono o diamani molni chini wansukma chini surima